oyingcwele uNkulunkulu ophilayo. Bawo siyabonga ngelixesha uNkulunkulu namandla unguThixo emva kwemini nje. Ube nguThixo lo msebenzi usaqala. Thank you, Jesus. Namhlanje sisakubona uThixo. Siyabulela ke Nkosi ngalo msebenzi omkhulu kangaka. Siyabonga amandla wakho. Nkosi yezulu alibandla elidinga wena. Aba bantu bakho Jehova abafuna wena egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Ndichukunyiswa ngulo mntana. Kokeli uyandichukumisa umntanakho. Uyandichukumisa kakhulu. Uyandichukumisa. Into kaThixo ayithathwa ngomdlalo. Manqale ke ndibulise egameni likaKristu Yesu. Ndaqala kudala umama phambi kwabantu abaninzi. Oh, ndiyasheyikha lapha. Loo nto ithetha ukuthi inkulu into kaThixo lapha kulo mzi. Manibulise ke sinxamile sikhawulezile inkokheli ezikhoyo phakathi kwethu. Ndibulise otata, bulise omama, bulise obhuti, bulise intombi. NgelikaKristu Yesu igama. Andizolibazisa namhlanje sawuphuma ngoku within 10 minutes sabe siphumile. Hallelujah. Kodwa ke ayizolawulwa ndim. Kunjani? Mna nilangazelela nje ukuba within 10 minutes bese ndiyehlile ndiyohlala phansi. Ndingwakwanketu ke ngefani. Yazalwa eMount Fletcher eMatatiyele kweza ndawo zabeSuthu. Ngokuhlala nilapha eStrand eCape Town. Hallelujah. Manthathe ke elithuba ndibulele ukuba nam ndisifumana isimemo futhi ndibe khona phakathi kwabantwana bakaThixo. Omnye ndithethile ke lento andiqala ukuza apha inoba kokwesithathu. Uyawubuza uba uphuma kweliphi ibandla because abantu bayawathanda amabandla. Niyakunixolela ke ndiza kuyitsiba loo ndawo. Uyawuvesa kunirhweqe xa uqonda uba nyhani ndiyarhalela uqonda. Xa inkonzo iphuma. Hallelujah.
Sibu lele uYesu kokuba wasifela. Iyeke mntanami, angifuni ukuhlupha. Ukuba ubungayibhalanga because ndiyayazi upractice ngayo. Benzawuthunyana wamakenza sondela. Nje kayiwani nje asondele but hayi meke hlala phansi. Siyafundisa sinabantwana kumele sibafundise. Uthethile utata imina apha wathi iproblem esinayo ngo keyboard player these days. I've decided ukuba ndifundise umntanami because sinengxaki yokuba kukhona keyboard player aba Nkosi uJesu hallelujah abafuna ukubhatalwa these days. Akho nto sinokuyenza. Abanye babo abaphangeli mhlambe indlela abaphila ngayo. Kodwa ke lento ithetha ukuthi kumele sibuild ibandla likaThixo ukwenzela uba kungabikho nto ezawudingeka enkonzweni kaThixo. Keyboard player mabaphume ngaphakathi ebandleni likaThixo, singakhaliselwa ngamanqila nabajoli, zonke ezo zinto singakhaliselwa ngabantu abangakholwa. Yiyo loo nto kumele sifundise abantwana bethu xa singamakholwa. Balulekile loo nto. Kule nkonzo yotata sifundisiwe emini. Ndifumene mna ndathatha ndafaka epokotheni ukuba mhlambe ziyawurhazuka ipokothi zam into efakwa apha emini iphume ingathi mhlambe ndinentwala zehagu. Ukuyambona umuntu onentwala zehagu uzonwaya epokotheni, ipokotho zirhazuke. Nkosi uJesu jonga ipokotho zigobhozeke because lo muntu unomthwalo wentwala zehagu. Sisemvuselelweni bekufundiswe mina. Sindisiwe, ndiyamthanda uJesu, ndiyakholwa. Ndindoda ethanda uJesu. Nkosi. Le ndaba kaYesu indenza ndibe ligeza. Mighty Jesus. Ndenza ndibe ligeza. Sizawuyezwini. Anhlabela le ngoma unyanami uyandikhalisela yona, ndizibone senisihla apha ikhala inyembezi xa nisithi masibulele kuye uJehova okanye uJesu ngokuba wasifela, wasenzela izibele. Khona abantu abavayo ngathi asiva pha ngesifelwe emnqamlezweni. Khona igazi elaphalala sasindiswa. Andazi noba ndithatha nabantu abasindisiweyo na. Emvuselelweni siyasindiswa bazalwane, siyasindiswa, siyasindiswa. Kumele asindiswe, umuntu kumele asindiswe. Sindiswa isekhona. Uyeke nje uba seyimixwa namafutha, uyeke nje uba seyimixwa namanzi. Eziwashi sekhona, sekhona insindiso. Insindiso iyaphila. Funa nje wena zikhangele, uzikhangelisise. Ayonto ebandla le nto yomuntu, ayonto ebandla le into yomuntu. Umenjani kuThixo? Mighty Jesus. Menjani? Ayonto ebandla le tokaThixo le. Onke basindisiwe. Ngaba ubheke elihanyana, ubheke Nkosi uJesu, uhambe ubheke kwaShembe basindisiwe. Into yomuntu lena.
Ubawuthatha uJesu umfake ngaphakathi aphile. Yaphila le ndoda. Yafa kwabakanye. Yavuka kwabakanye. Yaphila le ndoda. Ule nkonzo utata. Ncwadi kaJoel. Ela uzanifundela. Anifundele ngencwadi engcwele, not undikhoyo. Khona umbhalo endiwuthandayo, umpostoli Paulus eseKorinte, thetha amazwi ncwadi kaJoel 3 verse 9. Sawufunda nje ivesi ezintathu sigoduke. Xolise mfundisi kokheli notata ngokufika late bendiyolanda unkosikazi nabanye abazalwane abalangazelela ukungikhapha bathi tata sifuna uhamba nawe sike sukukhaphe nabantwana bam bathi bebefuna ukuza kwa izolo. Ngosije ngithenga itaxi Quantum. Thixo makancede ngeQuantum. Uza bafuna ukuza bangavaleleki. Kumnandi apha ekhaya. Kumnandi apha ekhaya. Ndive ukumnandi. Tata umonakala, tata Mayongo. Ndive ukumnandi apha ekhaya. Oko ndafika apha. Ndiyaqala ukwamkela olhlobo manike ndithethe lento. Futhi andiyondoda ayithanda ushumayela noba bendihleli phansi kushumayela indoda kaThixo apha enye. Bengingazumayinda. Ndiyathanda ukondliwa ndike ndihlale phansi fundiswe. Andiyondoda ethanda ipulpiti. Kungenzeka nangoku into eziguquke ubona ndithatha iBhayibhile ndiyohlala phansi phakama umuntu ozushumayela. Enzeka naleyo thatha iBhayibhile yami ndiyohlala phansi. uJesu uyaphila kwesa Antoni andazi noba seyifumanekile. Manje ndikukomplimente ngokheli xolo bandikomplimente wena. Oko ndisiza apha naxa ndimamele iividiyo zakho ufundelwa ngunkosikazi wakho. Funda kamnandi umama. Manditsho ufunda kucace. Siyabadinga abantu abazawufunda iBhayibhile kucace. Kucace uba lo mntu le nto akayifunde enkonzweni qha nahla. Ndingumntu othanda uthetha ndiyawuxolela. Kucace ukuba lo mntu le nto uyayiphila. Uke umbone umntu ongaqhelanga ufunda iBhayibhile kase nomshumayelo oshumayelayo izwi lide libaleke limkise. Incwadi kaYoel Incwadi kaYoel 3 verse 9. verse 9. Isihloko umgwebo wenhlanga kwintili yesigqibo. Umgwebo wenhlanga kwintili yesigqibo. kwintili yesigqibo sinzima isiXhosa kodwa niza kundiva. NdingumSuthu kodwa niza kundiva. NdingumSuthu ke ungumZulu tata usuka kwaZulu mna ndisuka eMatatiyeli ke eBasuthwini. Kuyabulwa akitsibile uba batemba Suthu bona. Akitsibile uba batemba thu bari mbatshwaretse dibi bona. Andazi noba bakhona abantu abathi sikolelwe izona. Kuyabulwa.
Hallelujah. Hey, uyanceda uThixo wazalwane. Ndasindiswa isiXhosa ndingasazi tu. I want to tell you something. Ndasindiswa isiXhosa ndingasazi. But ukuba uyakholwa angakunceda uThixo. Problems nabazalwane abangakholwa. Le ndizoyithetha bendiyithetha nalo brother endihamba naye. Ndithi problems nabazalwane abangakholwa abakhonza ilanguage zabo. Xa kumele bakhonze uThixo, because what if uThixo uthi hamba ubheke eMpumalanga? Uyawufika uthini eMaswatini? Athi hamba ubheke eLesotho, uyawufika uthini ebantwini bakaThixo? Izwi likaThixo libe lifikile kuwe, because lingafika nangoku lithi hamba. Ayifikile uThixo akaphikiswa. Yababazala bazalwa ndithi omnye wenkokheli ezazinikhokhela ngaphambili ihamba ngewheelchair namhlanje because kwafika izwi likaThixo lisithi yeka umsebenzi emayini waphikisa uThixo. Xa ifakaza ungakhala inyembezi waphikiswa uThixo. Xa ifakaza ekuxelela uba uThixo wafika wathi mandambe ndiyoshumela endaweni ethile ndaphikisana noThixo ndakhonza umfazi wami because abafazi bayayithanda imali. Jonga andithetha nje ndiyindoda nditshatile, ndithetha ngesibindi futhi ndinegunya lokuyithetha le nto. Abafazi bayasokolisa, awunkosi nje bayasokolisa. Madoda kunzima namhlanje ulandela izwi ngenxa yabafazi. Nzima namhlanje. Makeyiphakame indoda ethi mna ndikhululekile, owami uyavuka. Phakame. Asokolisi. Ile xa ufundise mina khona make ngithule ngithi kwaka ke nimamele. Asokolisi. Bathi abantu besiXhosa iproblem efunekayo. Siyagoduka. Bazalwane ndifuna ukunihlebela into encinci nje. Insindiso isekhona. Khona insindiso. Insindiso isekhona insindiso. It's up to you uba uyafuna usindiswa okanye ufuna uhlala ungasindiswanga, ukhonze nje ungasindiswanga. Udlale. Insindiso isekhona ngabantu abangayifuniyo. Khona insindiso. Ayamadoda asukile insindisweni ngenxa yabafazi. Soze nisuke indoda awunonjonga xa ndipha kwam ndiyindoda. Melana nobudoda. Xa nxiba ibhlukhwe nje mawucace nxibe ibhlukhwe man. Asinxibanga bhlukhwe sonke. Odesha imithetho. Joni levangeli. Ambulela uThixo wandidibanisa nawe through TikTok. Ngendingakwazi lento social media lena. Unbulisile nawe nkokheli through TikTok ngizakuphendula unibone. Again, hallelujah. Mordecai you well, verse 9. Cala siye phambili mama. Verse 9. Yes, zokwazi usuka apha. Memezani oku ezinhlangeni. Memezani oku ezinhlangeni. Gcwalisani imfazwe. Gcwalisani imfazwe. Xoxani amagorha. Xoxani amagorha. Akhona amagorha apha. Ntoni kanti amagorha ngesiXhosa esilula? Into ngamadoda akwaziyo ukumelana nezwi likaThixo. Funeka la madoda ngoku kweli xesha esiphila kulo, amadoda ayawumelana nenyaniso. Not ezinto esizibona apha phana. Doda icinga uba indoda ukuba ikwazi ufaka ibhiya emlonyeni okanye ikwazi ulala nabafazi abayi-10. Cinga uyindoda. Funeka amagorha azawumelana nenyaniso kaThixo.
Asambe ma. Makafike enyuke onke amadoda okulwa. Ngaske ungathi amadoda ma. Likhona linye igama mhlawumbe anolisebenzisa. Okanye mhlawumbe kubhaliwe kuyathiwa Nkosi uJesu ngento ingamfundisi. Kufunde mna angathi amadoda. Khona izinto kumele sizihloniphe bazalwane. Mhlawumbe kumele ndizifundele. Njani iBhayibheli? Mhlawumbe kumele ndizifundele. Yaphambili. Verse 10. Verse 10. Khandani amakhuba enu Khandani amakhuba yenu abe ngamakrele. abe ngamakrele. Sokuthethwa namadoda apha amajoni evangeli. Khandani amakhuba yenu abe ngamakrele. Indoda nendoda iphathe ikrelelayo. Siyaphambili. Siyaphambili. Indoda nendoda iphathe. Ingathi sekuphathwa ne-cell phone these days. Kawuphindi. Ibhayibheli libalulekile bazalwane umuntu abe nalo. Balekile uBhayibheli ube nalo. Thanda ungathanda kubalekile. Sezinabazalwane abakhonza ngefashion nje. Is because banenhloni ngalwa abamkhonzayo. Na namanye amakhulu amangaphi eliniphethe apha ngathi niphethe isitulo sonke. Khandana amakhuba yenu abe mikhonto namakrele. Nezitshatshe zenu zibe nezitshatshe zenu zemidiliya zibe zizikhali. Nezitshatshe zenu zemidiliya ibe zizikhali. Yabona indoda ixabiswe kangaka nguThixo. Niyangixolela ke inkonzo yodada le. Noba ingayimvuselele sethu sonke. Uyambona umuntu ongutata uxabiswe kangakanani. Nezitshatshe zenu. Ongutata uxabisiwe. Xabisekile uyeke nje lamadoda angafuna uxabiseka. Nezitshatshe zenu. Hallelujah. Memezani. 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 Bekumele betata umonakali siphume apha sashumela ezitratweni sayomemezela ivangeli. Siyomemeza ezitratweni. Abantu bafuna ivangeli. Abantu bafuna ivangeli. Alandwa mna ndijola ndiyenza konke nje kungamanyala okungamasikizi. Kodwa ndalandwa. Daba ile ndoda endiyo namhlanje. Yekho ikuthixo. Nezitshatshe zenu zibe intoni? Nezitshatshe zenu zemidiliya zibe zizikhali. Nezitshatshe zenu zesidiliya zibe zizikhali. Indoda ixabisiwe indoda. Uyeke nje ube ivangeli selingashunyayelwa. Indoda ixatshisiwe nguThixo. Indoda kumele ikwazi ukumelana nemfazwe. Indoda kumele Nkosi uJesu Tonga. Indoda kumele ikwazi ukumelana. Nkosi uJesu. Kawufunda incwadi kaTimothy 5 verse 8 quick ndigoduke ndiyohlala phansi. Indoda ixatshisiwe nguThixo. Thixo uyixabisile indoda. Timothy 5 verse 8. Oqala. Yohlala phansi sekugqibile kokhela usondele ngaphambili. Ungafunda noba yiphi leyo nayo. Timothy wokuqala chapter 5 verse 6.
verse 6, verse 8. Verse 8. Yes. Ukuba ke umuntu akabakhathalelanga abakhe ngokukodwa abendlu yakhe alukhanyela ukholo unobubi ngaphezulu ngokwahlwayayo. Akafunde ngondikhoyo ke. Funda ngondikhoyo. Funa into ezawuvakala ebantwini into yohlala phansi. Andithi kuthethwa ngendoda ukuba ayibakhathalelanga bendlu yayo. Ifana nehlazisa ukholo. Ithi iBhayibheli lowo umbi nangaphezulu komuntu ongakholwayo. Kuthethwa nendoda apha engakwazi ukuba mhlambe inakekele ifamily yayo okanye abendlu yayo. Indoda thethwa ngendoda. Kuba indoda ayikwazi ukunakekela abendlu yayo. Lithi iBhayibheli lowo uyazikhohlisa fana umbi njengomuntu ongakholwayo. Thetha namadoda namhlanje. Engayazi noyazi bandla uzoshumayela kufika nje lento yokuba imvuselelo namhlanje late emalanga bekufundiswa emini kodwa ngoku funda. Dohlala phansi, sondela ngokheni, dohlala phansi. Umuntu ongazikhathaleleyo izizalwane zakhe ingakumbi ezihlala naye selelulahlile ukholo ungcole ngaphezulu kwabangakholwayo. Thethwa nendoda. Ndoda funeka isearch ukuba injani. Xa uyindoda zisearch. Sinamadoda afuna usetyenzelwa ngamanye. Nkosi uJesu benithu apha kukhona amadoda afuna usetyenzelwa ngamanye amadoda. Nkosi uJesu. Kuyasetshenzwa indoda. Ndoda isebenze. Sebenza indoda. Ithi iBhayibheli ingcole ngaphezulu kwalo muntu ongakholwayo. Jesu. Lo ongakwaziyo. Siyagoduka. Otata siyagoduka. Siyagoduka. Masisearch. Anifuna uphinda imfundiso yasemini kodwa masizisearch. Siyagoduka insindiso isekhona. Uyake nje ukuba abantu bemixa befaka ioil netyiwa bafaka amanzi bafaka iziwashi yonke into abafuna ukuyisebenzisa. Jonga uJesu uke wafika etempileni. Lithi iBhayibheli wafika eJerusalema kukhona izinto ezithengiswayo zamaxabiso aphezulu. Asazi uba mhlambe bezipackage zeoil nantoni intoni kodwa wafika uJesu. Wafika uJesu. Khona amadoda ayenza ibusiness isakhona insindiso. Sekhona. Lagimi Jizala So